kembali lagi di channel Papa Kembar Al Eldul. Nah, aku punya mainan ini buat unboxingnya. Itu jangan lupa dulu like, comment, share, dan subscribe di channel Papa Kembar Al Eldul. Tinggal ketik aja ya, nantinya ada. Nah, sekarang kita akan membuka ini. Nah, kita akan video ya, video akan buka. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, guys, lihat. Nih kita pakai ini buat perawatan jantungnya. Ini tahu ini? Kalau yang dokter pasti tahu ini. Ini sendok buat. Terus ini suntikan. Nah, ini apa tuh? Buat ada cucuk-cucuk kalau bahasa Sundanya mah. Nggak gitu. Ini nggak tahu buat apa ya. Nih